Kalau dia pemain belakang ada striker kan boleh mo lewat pa Boyo. Kita boleh lewat, insya Allah. Coba sampaikan pa Boyo, Boyo ta mo lewat pa ngana. Kalau apa, baku dapat orang kita mo lewat, insya Allah. Nggak mo lewat pa sapa? Pa sapa, Boyo? Boyo. Tu bola, tiki Seva Simbuka kita lewat. Ih, Seva Simbuka itu pernah bermain pa Firman Utina pe itu. Parah dia, cuma kita yang boleh lewat tu kong se kalah. Tu hari kita besi gol satu gol cuma kita. Kong kita. Oke, di hari kesembuhan saya, saya bertemu dengan salah satu artis yang dijuluki sebagai Ariel Peter Pan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya Anda sudah ngetop di YouTube dengan berbicara tentang Ronaldo. Sekarang anak mo tanya pa ente. Iya. Ente ini mo ka mana ini? Pi Musda, insya Allah 3 hari. Ah, sebelum ente pi Musda 3 hari ini dia, ngana tau pa Raika to? Tau, iyo, pusing-pusing itu. Ya Allah, dia kalau dia abis obat, dia musti minum obat karena dia nya mo dapa, mo tasala jalan kalau dia minum obat. Kong ngana minum-minum obat dang? Ada, alhamdulillah ada. Obat apa? Decolgen, asam fenilmat, paracetamol, kong Sanmol. Sanmol. Iyo. Bukan obat kuning. Bukan. Itu, oh, itu tidak. Itu tidak. Itu dulu itu memang ada, tapi itu sudah tidak lagi. Karena itu bikin cilaka-cilaka orang di motor. Bagaimana? Nah, kalau menurut ngana, Raika depe orang bagaimana? Kalau itu Raika yang jaga bage. Ah, kalau menurut kita, karena Raika yang gila. Oh, Raika gila? Iya, tapi dia gila pelawak. Bagus. Kalau ngana gila? Kita, ya. Gilanya pelawak, eh? Gilanya pelawak. Oh, tapi iya. Kalau bacerita mengenai di rumah kopi atau di apa, mari, tolong bacerita. Bagaimana, Bang? Kira-kira kalau dalam pengetahuan sepak bola, kalau Raika jadi pemain striker, ngana pemain belakang, ngana boleh mo dapa jaga pa dia? Kita gawang, coach, kita boleh baisi. Itu tu kejadian tu hari, kita gawang kong kita baisi, bagaimana? Oh, begitu. Itu kisah nyata ini, coach. Kan kita kan sama deng Kapten Tsubasa. Iyo, Kapten Tsubasa pe mar ta so lupa. Coach, so lupa tu hari sama deng Kapten Tsubasa. Kong apa? Boleh mo dapa satu lagu ini. Eh, dunia mo bauni YouTube. 170 orang ada bagikan. Jangankan diriku. Coba. Jangankan diriku. Bagaimana? Tunggu, baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum terlanjur, pikir-pikirlah dulu. Sebelum engkau Buka masker. Menyesal kemudian. Itulah diriku, kukatakan padamu, kau orang kaya, aku orang tak punya. Ariel Peter Pan. Ariel Peter Pan. Mungkinkah bila ku bertanya kepada bintang-bintang dan bulan, ku mulai merasa, Aha, aha. Merasa kesunyian aku dan semua yang terlupa. Bot, kita mo kase hadiah. Karena Hadiah apa, le? Macis, berupa macis, coach. Coach, Nggak cuma kase macis dulu, ta so bikin topang, ana. Ah, salah satu cuma itu yang ada. Coach, ada macis. Aku kan menghilang. Tunggu. Di dalam pekat malam. Sebelum kita lanjut ST12, sebelum kita lanjut, ta mo tanya. Itu tiga orang sana tu dia pemain bola, ngana boleh mo lewat? Kalau nggak striker. Insya Allah kalau rupa, kalau Allah berkehendak, kita mo lewat. Kalau kita, yang penting di futsal Marina Plaza tapi tanpa bermain. Oh, di futsal di Marina Plaza, eh? Iya, Marina Plaza saja bermain dong. Di Marina Plaza. Biar dong basar-basar tiga orang, bagaimana boleh mo lewat? Rupa Messi. Kita gawang baisi. Iyo kan cuma Kan tapi lapangan kan di Lapendo sana tu, di Lapendo tu lapangan baru tu, tong biking futsal dan foto pe keluarga. Ini dong Podong Cil. Oh, Podong Cil pe sablakang. Cil pe sablakang itu kan tong pe tanah tu dia, jadi tong biking lapangan bola, insya Allah. Maksudnya latihan situ dang? Jadi latihan situ. Oke, lanjut ST12 tahu. Oh iya. Biarkan waktu teruslah berputar. Ding, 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 ding. Mencintai kamu penuh rasa sabar. Oh yeah. Meski sakit hati ini kau tinggalkan, ku ikhlas untuk bertahan. Dedededeng. Cintaku padamu begitu besar. Oke. Namun kau tak pernah bisa merasakan. Malah kau ucapkan lagi selamat tinggal, membuat keresahan. Tanganku tanpa perasaan, hingga ku jatuhkan air mata. Kekecewaanku sungguh tak berarah, biarkan ku harus bertahan. Jangan pernah kau coba untuk berubah. Tak relakan yang indah hilanglah sudah. Jangan pernah kau coba. Cut. Kira-kira Raika boleh manyanyi bagini? Ya, kalau dia boleh. Belum jaga latihan dia, nanti jo, insya Allah. Ngana boleh se latihan pa dia? Boleh. Ada gitar di rumah? Iyo. Gitar ada, drum ada. Ih. Itu tu apa tu? Iyo, drum, drum. Drum itu dia ada. Kalau terserah, kalau suka latihan di Rolandi, pa ta pe tampa. Tapi gitar tu ta da taru di Rolandi tu hari ta da bili. Oh, toko Rolandi? Iya, toko Rolandi. Oh, ngana pe tampa itu? Iya, ta pe tampa, ta pe tampa nongkrong bagitar tu hari. Ih, pe mar sadis. Kita bili gitar di situ tu hari. Iyo. Apalagi kalo ta so konser deng Oa. Tu Oa tu Rolandi M Nusi. Ih, pe mar. Tadi baru dengar. Oh, iya. Lagu tu dia. Kalo Gunawan pe lagu ngana tau? Tau. Yang bagimana? Tinggi gunung na suru daki, demi ngana rela tadaki, mar kiapa dong ngana pe hati cuma sayang pa orang laeng. Oke, kalo Reka tau lagu ini? Dia nintau, dia belum jaga latihan. Mar kiapa Reka bilang Ronaldo Brasil lebe jago kata? Ih, itu lantaran depe pemikiran itu. Sebenarnya yang paling jago itu Messi deng Ronaldo to. Ronaldo mana? Ronaldo, ya, apa? Real Madrid. Bukan, tapi maksud cuma Portugal atau Brasil? Portugal. Tapi maksud Ronaldo biasa, bukan Ronaldo apa, Brasil. Dia punya, dia kira Ronaldo Brasil. Ah, Ronaldo Brasil berapa kali jadi pemain terbaik loh. Iya, tapi yang paling terbaik sekarang ini kan yang torang mo cari cuma Ronaldo deng Messi to. Kan ini kan di tahun ini. Kalo ngana baku dapa deng Ronaldo Portugal, ngana beking apa pa dia? Kita mo angka jempol pa dia, baru kita minta tanda tangan. Kalo Messi deng Ronaldo, ngana ambe sapa? Tetap kita masih Messi. Kiapa ngana bilang Ronaldo? Iya, Ronaldo kan yang terbaik to. Kalo Messi dang? Messi yang terbaik. Karena dong dua sama-sama kuat skill. Tapi kalo mo bilang jurus, depe jurus-jurus apa tu, depe skill-skill dribbling-dribbling bola tetap Lionel Messi. Coba depe kiri. Ih, dapa tako, iyo, kang. Dia ja basambar, basambar ka dalam tu dia. Kita bacarita musti ada kopi ko ini. Iyo, ada kopi, iyo, betul, kumaling. Kalo ada kopi gaga bacarita lama. Tu, mo bili di dalam jo? Oh, iyo, iyo, betul. Golda, Golda. Golda apa itu, ne? Golda, Golda dang, Golda kopi. Oh, iya. Oh, coach mo bili? Sudah bacarita dulu, oh, iya. Kustema. Insya Allah. Itu lalu ngana latihan bola deng sapa? Deng coach dang. Oh, coach. Coach Chandra Mateos, iyo. Ngana cuma ta pe nama. Oh, nyanda. Jadilah. Nya apa supaya dong tau to, coach, bagimana? Itu di Bina Taruna atau Bina Utara? Bina Utara dang, torang dari pa coach Jeffrey sampe abis itu tong bapinda. To bagimana? Waktu kita da se latih pa ngana apa? Striker, belakang, kiper? Kita kiper. Kiper. Coach kase ba kiper tu hari, kong coach ada kase ba tiop tu dia. Kiper dang. Kiper kong boleh pegang tiop-tiop, iyo, kang. Kong kita ada baisi dang. Iyo, tunggu dang, tunggu. Kiapa, bagimana? Yang tiop-tiop baru kita baisi. Abis ngana pegang tiop-tiop, iyo, ngana baisi. Kita jadi gawang, kong kita pake masker, kong kita lari-lari jauh-jauh skali, kong kita langsung tu kalamaring da bermain. Biar ta pe kaki salese dong sesepatan apa e? Mana, yang mana? Sepata ini, dong, yang mana? Dong da bage, dapa dang e? Dong da bage kalamaring, bangka, dapa dang e? Tapi kita so uru, alhamdulillah so sehat, baru kita da baisi gol, satu gol. Biar kita dong so kesepatan, ta baisi satu gol, da baisi satu gol kita kalamaring. Satu gol kalamaring? Iya, satu gol kita da isi. Liga apa itu? Cuma Liga Dangdut, ta bermain deng dorang. Bukan Liga Babi, eh? Sana, Liga Dangdut, di playing. Deng dong Effendi, deng dorang sapa, Cang. Oh, kalamaring ngana dapa lewat pa dorang, eh? Iya, ta lewat samua. Deng dong Amar, Amar pe tamang. Ih, pe mar sadis. Mar Seva Simuka itu so pernah pigi di Akademi Firman Utina, so pernah di Jakarta, bawa tim di Bali, barmain di Bali. Mar ngana boleh lewat. Ta boleh lewat pa dia, ta boleh lewat. Ngana pasti lewat, eh. Ta lewat. Kita gawang baisi. Kalo Ruli Kadu bagimana? Oh, kalo itu belum pernah kita lia pa dia, belum pernah kita lawang. Oh, ngana belum pernah lawang pa. Kalo kiper pa Salman dang, Salman sini? Belum, belum. Belum, eh. Kalau pa Boyo jo dang, Boyo nggak boleh lewat. Belum, belum lewat, belum lewat. Soalnya belum baku dapat atau belum baku VAR. Kalau so baku fight pertandingan bola, baru bermain. Oh, kalau so, oh, belum pernah. Kita lama di Woltim lawan tentara, polisi. Tong ada bermain baku apa deh? Ada lewat pa tentara deng polisi. Kita lewat semua, kita baisi tiga gol. Di Woltim kita dong da transfer, transfer ke sana. Jadi pemirsa, terserah ngoni mo percaya atau tidak. Betul demi Allah ini. Saya sadia jo Neuroviron kong supaya ngoni bauni ini film. Jadi kalau cuma apa? Transfer pa kita tiga gol kita ada isi. Kita shoot dari jarak jauh cuma pake tendangan putar tuh. Yang bagaimana? Tuh, tapi kaki kita. Yang bagaimana dang? Kita jaga bawangi kok tuh. Cuma terjaga, cuma jaga arah bagitu. Ah, putar yang gagal sekali, coach. Iyo. Iya, tapi tenang. Kan sesuai itu tuh bola tuh. Samba-samba. Kita angkat tak, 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 tak. Kok ngerasa? Tak, bang, langsung masuk. Masuk. Coba sudah dari gaya jo, eh. Iyo, dapa tau di gaya, butul pe, mar coach ini le so jadi buta, no. Dapa tako. Iyo, butul. Itu gol ka-1, yang gol ka-2 kan isi bagimana? Tunggu angka sarang dulu, tunggu sabar. Jadi. Gol ka-2, latihan-latihan. Gol ka-2 cuma ta angka bola lagi, ta angka ka atas, langsung pak. Ih. Kikis sadiki bagitu. Ih, cuma ada kikis, apek dang, eh. Taputar dang, dia taputar. Gol ka-3 bagimana? Gol ka-3 kaki kiri cuma. Lionel Messi pe gaya. Iyo, jadi, eh. Tapi sekali lagi, karena lebih idolakan Messi atau Ronaldo? Dua-dua. Yang mana satu? Yang pada satu tetap Lionel Messi nomor 10. Kita ada pake tu ada jaket nomor 10 dang. Waktu ada konser Gio Idol, Lita kontra pake Messi nomor 10, kau masih ingat? Iyo pe, mar. Oh, mar tu baru-baru tara pake 7 Ronaldo. Tara pake baju merah 7 Ronaldo dang. Iyo kang pe, mar, kau so lupa. Kau masih ingat tu di plane? Ja, iyo, betul, betul. Oke, ngana bersedia video ini kita isi di YouTube? Bersedia. Wah, syukur alhamdulillah. Oke. Oke, sampaikan. Apa, sebutkan nama, alamat, dan Nama saya Pepi, tinggal di Ketang Baru. Insya Allah 3 hari. Oke. Dan insya Allah saya mau pigi ka Musda. Insya Allah mau silaturahmi dulu. Banyak-banyak silaturahmi. La ilaha illallah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Channel klik dan apa, subscribe tombol ini. Amin ya rabbal alamin. Pa Boyo? Belum terlalu kanal. Boyo situ di seplane. Pemain bola. Insya Allah kalau baku dapa nanti tuh mau bertemu. Kalau dia pemain terbaik. Kalau dia sudah latihan sama kita begini. Bagaimana? Dia jo, ini tapi masuk kopi gola begini tapi masuk. Bagaimana dang? Coba. Nih. Bahaya. Langsung ikut tangka. Ulang dang pe mar. Boyo, jadi ngana lia itu, Boyo. Boleh begitu. Jadi, Boyo, Anda sudah mendapat tantangan dari seorang striker yang penggemar dari Messi. Iyo. Jadi, Boyo, hati-hati ngana, Boyo. Ngana pemain belakang terkenal, dia mo tantang, dia mo lewat akang pa ngana, ngana lia dia su jaga angka-angka deng kaki. Isi tampa sampah. Oke, sampaikan pa Boyo, apa ngana bilang pa Boyo? Insya Allah kita akan bertanding deng dia, baku dapa deng futsal, sabantar tong latihan. Pas-pas sabantar futsal di Poli, ta pe tampa. Oke. Kalau kita masuk 10.000 tong, tong bermain. Nggak mau lewat pa Boyo? Boleh, insya Allah, kalau tong bermain. Jadi, eh? Deal, eh? Deal, deal, insya Allah. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.